This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja 17 tarík Epril 2015, cukkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surki. Borma Bangladec noiya rasta banaibár monsuba cúru. Ostreliyar hókumote Sahara tuwaiya ókkolore de farar Kembodiyat. Ancto zon Mog somajor manúic dóri bon gorí raikké Budirangot. Hóboror kúlasa. 2007ot razi robbot óiye dé Borma Bangladec noiya rasta bandibár monsuba yá amolot aní faribóu buli Bangladecot asé dé The Financial Express hóbori habosot leikké. Dunú decór dostire ar tijarotor dé aicá zabare mozbut goríbar moksod loi noiya rasta bandá zar buli hoiyó leikké. Noiya rasta ziyán bandibár monsuba banaiyé, rasta yían Bangladecottí Cainar Kumi, inti Thailand, Malaysia foijjonto foóñsi tijaroti sa saman ókkol foóñsai di faribóu. Ar rasta yían Bangladec, India, Caina edde Borma sair decore zura dibou dé monsubár ek hissá yó bonibóu. Rastar monsubare cúru goríbolla Bangladecor torfottí kucíc goillé yó Bormar ekule 100 kilomitar babote Bormar edikar ókkole juab dite deri goijjé. Dec bidecor niyom mozin edde razi rabbot mozin Bangladecor cimar ekule 23 kilomitar, Bormar cimar ekule 20 kilomitar Bangladecor torfottí bandi diya foribóu, baki 100 kilomitar Bormattí zimma loi banda foribóu dé. E bosór Februarit Arakanottí kuduroti ges nizaibálla Bangladece maiggé elektrik no kuladde Cong estetot elektrik Bangladecor torfottí besibóu buli hoi Bangladece hotá solaiyé. Noru mazé asé dé Ostreliyar imigrecon kemp ókkolor Sahara tuwaiya hodunore aiyédde combare Kembodiya de faraibóu, ziín foóilla dhái hísafe 10 zon de faraibóu buli Ostreliyattí elan goijjé. Kembodiya zaibóu buli hoi wada goijjé dé ítarare Ostreliyar hókumote hóros dibóu hoiyé. Thiañ foicá hátot dibóu dé endilla beng ekaunotot zoma gorí dibóu, ín baade ham goríbar sohulot, elóm hásil goríbar edde hotá cíkaibar intezam gorí dibóu, ar zaibóu dé ítarar góror baki manúic ókkol loiyó fúañti gorí dibóu hoiyé. Ostreliyat but loi golibálla kucíc gorédde ítarare no gosédde étalla oinno zagat imigrecon sentar ókkol kúliyene bon gorí raikké. Papua Niu Gini edde Noru mazé nizai hás gorí dukkót foijjé dé manúic óine no takito gorér. Hás gorí dukkót foijjé dé manúic óile uddá Ostreliyat takito nodi Kembodiya dilla dec ókkolot de faraibálla kucíc gorér. Ehón Kembodiyare 40 miliyon dholar di Sahara tuwaiya ókkolore gosadde. Ostreliyat golibar ijazot bon gorí baade zindigi hótom goríbálla kucíc gorí nizor gaare nize zohóm goijjé dé manúic ó asé. Fulicor dái uggúaye ancto zon Mogore dóri féille, ziínore Satduan gór edde rastattí dóri féille dé. Kella dóijje dé yían hás gorí honikkiye hoi no fare. Ehónor halotot Mog bagi edde militarir mazé larái soledde woktot Mog bagi ALA edde AA loi hát asé dé étalla dóijje hoi andacá gorédde asé, fakka gorí hoi fare dé endilla nái. Endilla óit fare hoi andacá goijjé dé asé dé. Yar age decór koumi taranare Mog 13 zone insani beizzoti lofzó ókkol loi gaiyene Butidongot gujji dé yó asé. Ziyán insánore nicána banai beizzoti goijjé dé endilla decór koumi taranare yó kodor no gore fán óiye. Koumi taranare isar bisar no rakí Rohingya ókkol táke dé ikká yó gaiyene insaniyotor kilaf estemal goijjé. Follow us for more updates.